Абзиара шәымаз, иҳахәаԥшуа зегьы. Ишиашоу ицо аефир аҿы алхра аламҭалазтәи аиҿцәажәарақәа. Ари аӡыргаратәи еиҿцәажәара, ари игәаарталатәи еиҿцәажәара. Ҳара ҳканал аҿы ԥсышәала иахьа инаркны ари амчыбжь ианҵәаанӡа имҩаԥаҳгылоит сааҭктәи аиҿцәажәарақәа. Иаҳҭахуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара ахьиқәгылоу ауаа рпрограммақәа, рыгәҭыхақәа ирымоу инарҭбааны ишәзеиҭарҳәарц азыҳәан алшара рзеиҿаҳкаауеит. Иахьа раԥхьатәи ҳасас дышәсырдыруеит Шамиль Омар-иԥа Аӡынба, бзиала уаабеит. Бзиара убааит, Руслан, хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ажәлар. Ҭабуп, ҳара хықәкыла аицәажәарахь ирласны сиасуеит, исҭахуп аамҭа иахьынӡалшо, уаԥшәымоуп ишуҭаху, ихарҭәааны ухы иаурхәарц азыҳәан ҳара иахьыԥшымым телехәаԥшра араҟа секундқәа кны иаҳԥхьаӡалаӡом, иаҳҭахуп ҳара абри изаԥаҳҵартә еиԥш, иахьа ақыҭақәа зегьы Аԥсны хықәкыла дарбанзаалакгьы уаҩытәыҩса иҿы инеины ухы-угәы иҭоу, иубо, шеилукаауа, апрограмма шыҟоу, Аԥсны аҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа ироуҳәарц иуҭаху азыҳәан алшара бзиа узаԥаҳҵарц ҳҭахуп, ишәзаԥаҳҵар ҳҭахуп зегьы рзы. Убри аҟынтәи раԥхьаӡа иргыланы ишԥаҟоу абарҭ амшқәа рзы имҩаԥысуа азакәан инақәыршәаны аҭагылазаашьа дарбанзаалак Аԥсны ахадарахь иқәгылоу ауаҩы изаԥҵоума, азакәан иазгәанаҭо зегьы алшарақәа имоума аӡыргара ус амҩаԥгара азыҳәан? Иҭабуп, Руслан, еиҭах исҳәоит, хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ажәлар. Иахьа, нас, имҩаԥысуа ахҭысқәа, апроцесс ижәдыруеит, ижәбоит зегьы, аха умҳәакәа аҵыхәа узҳәаӡом. 2014 шықәса инаркны ҳполитикатә ԥсҭазаара маӡаӡам, зегьы ижәбоит, есышықәса ҩынтә-хынтә митингқәа ирацәаӡаны имҩаԥысуан, сынтәагьы ашықәс алагамҭа, анаҩс уажәы маи азы уажәы иҟалаз абри Аслан Бжьаниа ихырҟьаны, нас абри зегьы алхрақәа апроцесс мызкы иацырҵеит, убри зегьы шыжәдыруа еиԥш, иахьазыҳәан уахәаԥшыр, ҭынчӡа, абас, нас, ҵыԥх сҳәама, аԥасатәи ииасыз алхрақәа аԥаса уа акы, ҩба, хԥа, абри аамҭаны, абри акандидатцәа рыцхырааҩцәа адунеи аадырҳәхьан, уажәы ҭынчроуп, аха уи аӡәгьы дамжьаат. Акандидатцәа даара ирацәоуп, зегьы ирдыруеит ари зныкала ишнымҵәо. Сара убри аҩыза агәаанагара сымоуп, сара схатә гәаанагароуп. Убри азыҳәан амчқәа еидыркылоит абри аҩбатәи ахәҭа, нас актәи атур шзырҳәо еиԥш, убри аамышьҭахь са сгәаанагара ыҟоуп, ари ҭынчра баша-маша абас ҭынчраны имҩасӡом. Избанзар, ҳара, нас, емоциа зҵо жәларуп. Ҳара аҵахара бзиа ҳбаӡом, убри даара ганкахьала аибашьраҿы уи ҳахәеит, аха аҭынчраҿы уи ахархәашьа амаӡам, иҟалаӡом. Политикатә аиааира аҵахара ари адунеи мааҳәӡеит, уажәы уаҵахеит, ҳаԥхьа уаиааип, адунеи зегьы ишынхо еиԥш, апринцип ала убыс ҳанхароуп ҳаргьы. Убри азыҳәан макьана ҭынчроуп, хшьаала ҟазҵозар, макьаназы, аха уи аамҭалоуп, ашора иаҳа-иаҳа иацлоит, есымша иацло иалагоит. Шәара имҩаԥыжәгараны шәҿаԥхьа иқәшәыргылоу аиҿкааратә усурақәа зегьы, аиԥыларақәа зегьы, иара алхра, алҵшәа адкылара, аҩбатәи атур ҟалозар усҟангьы, абарҭ зегьы уара хаҭала ушԥарзыҟоу, ҭынчны адкылара, уигьы политикатә культура, уи аҩаӡара, иахьанатә ҳалацәажәозароуп, иахьанатә ҳҽазыҟаҳҵозароуп. Ҳәарада. Жәаҳәарада, ҭынчра сара схалома, зегьы рыдыркылоит, азакәан еиламгар, зегьы маншәалахар, зегьы рзы изеиԥшхар, ус, жәаҳәарада, аӡәы сҳәасаҭамыз иахьысҳәо деилаганы убри дахаҵгылоит ҽакала ҳәа уи гәаанагара аҩыза сымаӡам. Аха, ишысҳәаз еиԥш, иара азакәан ишаԥу еиԥш. Сара хәышықәса раԥхьа алхрақәа, нас, агәҭаҵәҟьа салагылан ижәдыруеит. Амала сгәаҿгьы иааиӡомызт хәышықәса раамышьҭахь абри уаанӡа иҟаз агхақәа иахьатәи амчра еиҭа иҟанаҵоит. Ишаҳбо еиԥш, аусурақәа мҩаԥысуеит. Абыржәы ахәбатәи ашықәс анҵәамҭазы алхра аԥхьа автобусқәагьы цәырҵит ԥшӡала, 100-нтә иаҳа ирацәахааит. Амҩақәа ҟарҵоит, уи зхы ҟарҵо уи зегьы идыруеит, хәыҷык гәынамӡарақәак ҳазҵысуеит ҳахьеицәажәо аҷкәынцәа рыла, егьырҭ акандидатцәа рыла. Аха нас уигьы ҳаиааип, иахьа иаҳбам аӡәы иҳәашьа, ҳахәаԥшып ҳаԥхьа, нас, амчра ишымҩаԥгаз. Избанзар, амчра анапы иануп абри апроцесс амҩаԥгара. Уажәы хықәкыла алхра иадҳәалоу азҵаарақәа ахь сиасуа, исҳәар сҭахуп, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, Аԥсны Аҳәынҭқарра Азакәан Хада уаб ҿыц саԥхьо, адырраҭара сҽазыҟасҵо агәылаҩаарақәа ҟасҵеит. Абри ибӷа иқәлоу аҭакԥхықәра. азхиара, уи азхәыцра, уи агәаӷьра, ари акырӡа зҵазкуа мчуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри аҩыза агәаӷьра аурԥшыртә еиԥш, иарбан хәыцрақәоу уара ҩнуҵаҟала иузцәырҵижьҭеи иҵоу, иахьагьы узызхәыцуа, убри агәаӷьра ҳаргьы ҳаилуркаар сҭахын. Абри ҿырԥшыга аазгар сҭахуп, уи схы идыскылаӡом, аӡәы идикыларгьы азин имаӡам, Владислав Григори-иԥа еиҿцәажәарақәа, зныкымкәа, ҩынтәымкәа уаргьы имҩаԥугахьеит, Руслан, ухаҵкы. Ианиҳәаз, иара нас аҵара змаз дуаҩы ӷәӷәан, уа дахьыҟаз жәдыруеит, иара еиҳаӡоу асовет аҿы далахәын, убыс дшыҟазгьы Аԥсныҟа уааи ҳәа аниарҳәа изымгәаӷьит иаразнак, даараӡа ииҳәон, избанзар ари аус мариаӡам. Уажәы ишысҳәаз еиԥш, Владислави сареи ҳхы еидаҳкылаӡом, аха аҭакԥхықәра иаҳзеиԥшхоит, дызузаалакгьы, сара саиааиуама, ҽаӡәы даиааиуама. Ари аус даараӡа имариаӡам. Ари иҟаӡам убри аҩыза аҵараиурҭа уалганы, схиоуп сара, абар ақьаад скуп, имазеиу, иҟаз зегьы аганахьала смазеиуп, сахашәыргыл, зегьы слушат ҳәа иҟаӡам. Избанзар ари аҵара иамазароуп аԥсҭазаара аԥышәара. Иудыруазароуп аусура шымҩаԥысуа аҩныҵҟа апроцесс уагәылаԥшны. 2005 рзы Сергеи Васильев-иԥа иаамҭан апрезидентра даннеи, исаҭәеишьан сара нас аусура, уаанӡа аус зуӡомызт аҳәынҭқарраҿы, исыздырӡомызт уи закәыз, сҩыза гәакьа Рафаель Амԥар, иахьа ҳаивагыланы ҳцоит, иахьа ишыжәдыруа еиԥш, убри аспорти аҿари аполитиказы ахеилак, аҳәынҭқарратә еилакы ахада, сара убра актәи ахаҭыԥуаҩ саман. Убри ашықәс инаркны, нас абри аҳәынҭқарра ахада иаԥиҵаз Аԥсны аҳәынҭқарра аҿар рзы ахеилак, убригьы сахагылан. Убри инаркны, ус ҳәап, аполитика сагәылан, избанзар убри иара аҿар аполитика акалашәа амоуп, абри ҷыдарақәак амоуп. Сара лассы-лассы тәым џьара сцон, Урыстәыла зегьы раԥхьаӡа, Тирасполь сыҟан, сыҟан Цхинвал, сыҟан егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы. Ус ҳәап, Сербиа сыҟан, сыҟан Болгариа. Убри апроцесс, убри политикоуп са сгәаныла. Убрагьы схы ԥысшәон, нас, ишыжәдыруа еиԥш, иахьа абыржәраанӡа, 16-нӡа аус зуан аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩыс. Абри ашықәсқәа аԥышәара иснаҭаз, уаанӡагьы аҵара исымаз, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет салгеит, аиуриспруденциа, анаҩс аусура санаҟәыҵ, сгәы иҭаскит, уи нас 19 рзы иҟало сықәгыло-сықәымгыло сыздырам, аха лшарак аасоур, ҵарак иалгатәуп, ауаҩы иԥсы ҭанаҵы иаҵара иҵароуп. Сҭалеит Урыстәыла академиа, аҳәынҭқарратә напхгаратә академиа, абри нас президент иаанда иҟоу, РАНХиГС ахьӡуп урысшәала иуҳәозар, убригьы аҵара сҵон, 19 абри ашықәс, март азы салгеит, адиплом сырҭеит, убраанӡа ахәыцра саҿын, иззыгәаӷьроу абри аҩыза. Сазхәыцит, исгәаӷьит, избан уасҳәоит. Уаанӡа аус зуан, избон аҩныҵҟа иара апроцессқәа шымҩаԥысуа, избон аԥсҭазаара. Изгәаԥхаӡом, ҳанхашьа сгәаԥхаӡом, ҳполитика аҩныҵҟатәи сгәаԥхаӡом, ҳара иҳаимак-аиҿакқәа сгәаԥхаӡом, ажәлар еидкылатәуп, ажәлар еиқәырхатәуп. Аиааира анаҳга, аԥсуа иара иԥсадгьыл аҿы данӷарха, данзнымха уаҩҵас, иифо-имоуа аҟынӡагьы ԥыҭҩык ҳамоуп. Ҳамоуп, уи нас ԥсышәала иаҳҳәоит, ҳара-ҳара нас ажәа маӡа акәхааит, аха иара усоуп. Избанзар, сара аус анызуаз агуманитартә политика сара схаҿы иҟан. Избон изеиԥшраз аԥсуа қыҭақәа рҿы абри адгьыл аныҵыслак аҩнқәа ҷҷаны, еилаҳауа, ахы бааны, дашьма амаӡамкәа, ари аԥсуаа рыҩнаҭа зегьы иаҳзеиԥшуп. Аԥсуа, ерман, аурыс зегьы ҳара атәылауаа ҳауп, аха егьа ус иҟазаргьы аԥсуа абас днымхароуп. Убри зегьы збеит, нас арҽеишьа аполитика, нас уи, нас знык Багаԥшь ихаан, нас уа ус зуан сара. Уи хәыҷык даҽак акәын, ҳаус ҟаҳҵон, аԥышәа даара ирацәаны иаман. Анаҩс, нас, ишыжәдыруа еиԥш, абра Ҳаџьымба иҟны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩыс аус, убри зегьы сара ишызбаз ала, са сгәаанагара, иԥсахтәуп зегьы. Ҳара ҳцашьа ҽеиӡам, иманшәалаӡам. Убри зегьы уԥсахырц азы, убыс иаԥҵоуп ҳара ҳҳәынҭқарра, убыс иҿкааны иҳамоуп, иашоу иашам уи ҳа ҳалацәажәап еиҭа, иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, амчра зегьы аӡәы инапаҿы иҟоуп. Ус аныҟала, иурҽеирц азы унеины убри амчра зегьы ухахьы иаарганы уалагароуп, убри зегьы арҽеира ус акәзар. Ари уара аӡәы иуидикыланы иҟамлаӡеит, уара ҩнуҵҟала, мап, мап, ҳәарада, ухала узызкылсны узлагаз, иалухыз амҩоуп. сара иахьынӡеилыскаауа. Убри иадҵан исҳәар сҭахуп, уара хымԥада нас агәаӷьра ҳазҵаара анусҭа, агәаӷьра иулоу аурԥшит аибашьраан, ара адырраҭара ҳаналагоз исымҳәаӡеит, уажәы ахәаԥшцәа ирдыруеит, егьыргәаласыршәоит, Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ умоуп. Иааркьаҿӡаны аибашьра аҭоурых аҟынтәи зегь раасҭа иахьа уажәраанӡа абас азҵаара анурҭалак иаҳа иугәалашәо иарбан хҭысу, аха иркьаҿны? Уи даара ирацәоуп, Руслан, аибашьратәи иаҳа имариоуп. Иаҳа имариоуп, ари узеиҿаԥшӡом. Акы хҭыск иаҳа уԥсҭазаара иацу. Ну, ирацәоуп, иашаны, Руслан, ирацәоуп. Аха абри мрагыларатәи, мраҭашәаратәи афронт анеиқәшәа, убри аиааираҵәҟьа анаҳга агәыӷра иснаҭаз, убри агәырӷьара иахьагьы сгәы иҭоуп. Нас Егры анеира, убри аҽынгьы. Убысҟан ҳажәлар шгәырӷьаз еиԥш, еснагь ҳаицгәырӷьозар, иҵегь ҳусқәа ԥхылдахон. Уажәы, хымԥада, уара иуҭахуп, упрограмма абар саԥхьа иқәуп, убри ала ԥыҭк алшара уоуратә еиԥш, Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан хада ахәҭаҷ абыжьбатәи иазгәанаҭоит Аԥсны аҳәынҭқарратә мчрақәа еизшаны ишыҟоу. Хыџьара. Хыџьара еизшаны иҟоуп, урҭ зегьы еиҟароуп. Аха Аԥсны иҟоуп агәаанагара, уи абжьгьы уажәа иналаҵаны иҳәеит, урҭ иреиҳаны игылоуп Аԥсны аҳәынҭқарра ахада имчра, апрезидентра, анагӡаратә мчра. Убри аизшара ҳара ҳаԥсҭазаараҿы иҳамоу апроблемақәа ирацәаны иаӡбоит ҳәа агәаанагара ыҟоуп, абыс шьҭа 10 шықәсои, 15 шықәсои алацәажәара ҳаҿуп. Абра ҳаибажьо, или иашаҵәҟьаны абри иаӡбарц алшома амчрақәа реизшара? Насгьы шәарҭара аҵоума, аҳәынҭқарра аԥсыҽхара, амчра аԥсыҽхарахь ҳнанагарц алшома? Абри апроект ара упрограммаҿгьы изгәаҭоуп, абри ҳалуркаар сҭахын. Аханатә ҳалагап. Жәытәнатә аахыс аԥсуаа ҳанхон даҽа системала. Иахьа ҳара аиааира ҳган аҳәынҭқарра ҳаргеит, амала, хымԥада, аҳәынҭқарра ҳара иҳамоуп. Иԥсыҽуп акәымзар, иара ишахәҭоу зегьы ичаԥаны, имазеины иҳамоуп иара. Амчрақәа зегьы амоуп, адгьыл амоуп, ажәлар нхоит, абызшәа ыҟоуп зегьы. Аха хәыҷык, хәыҷыкоума, даараӡа иԥсыҽуп. Убри, нас, иуҳәаз уара апринцип, ари демократиатә принципуп. Ҳара иҳадаҳкылазар Аԥсны аҳәынҭқарра демократиатә ҳәынҭқарроуп ҳәа, убри апринципқәа ишахәҭоу аҵыхәанӡа инаҳагӡароуп. Абри уахь ҳаԥшуоушәа, ԥсышәала иҟаҳҵошәа, ҳаинаалошәа, абжьамчамла уи иауӡом, ма анс, ма арс, ма даҽа системак ҳхәыцроуп, уаҩ ҟәыӷак иҳәеит, демократиа еицәоу егьыҟаӡам, аха еиӷьугьы ауаҩ иԥсы макьана изымхәыцӡац. Иаҳхәыцыр, ҳара ҳа ҳтәахь ҳаиасыр, даҽакуп, аха абри аныҟоу ишахәҭоу инаҳагӡароуп. Ари амчра акоуп иара, Руслан, акоуп. Хыџьара изшо дара-дара еибакапанроуп. Мамзар зегьы анапаҿы иааир, уи аҳ иоуп. Уи иакәӡам апрезидент, уи аҳ иоуп. Убри азыҳәан президент дахадыргылан, аха амцхә амчра инапаҿы иҟан, уи изыхҟьаз ҳара иаҳдыруеит. Ҳара аибашьра ҳанагәылҵ, еиҭа ԥыҭк, 10 шықәса аҟара еиҭа аибашьра аамҭа, иахьагьы ҳҭагылоуп, аха усҟан ашәарҭара иҟаз иахьа иузеиҿырԥшӡом. Убри азыҳәан усҟан ус акәхап иҟаларын, аха ианаамҭоу иаҳзымԥсахит. Иахьа иҳамԥсахыргьы ԥсыхәа ҳамаӡам. Убыс иҟоуп аҳәынҭқарратә амчра, аӡәы даҵалар илшаӡом, ибӷа ԥҵәар ҟалоит. Убри азыҳәан иҟоуп апарламент, иҟоуп аминистрцәа реилазаара, иҟоуп аусӡбарҭа ду, убырҭ еиҩшаны, рыбӷа инықәҵаны, еицаҵалар, ажәлар зегьы иаҵалар, исахәҭоу аҭыԥантәи уи местное самоуправление ҳәа зырҳәо, уигьы жәаҳәарада, демократиатә, аԥсҭазааратә аҩаӡара уброуп иахьыҟоу аҭыԥқәа рҿы. Убри шаҟа ибзиоу ара аԥсҭазаарагьы иаҳа еиӷьхоит. Убри азыҳәан убри ҟаумҵар, лыҵшәада иаанхоит иаҟаҳҵаз зегьы, ҳҳәынҭқарра ҳарӡуеит ҳара, ԥсыхәа ҳамаӡам. Аха аԥасатәи алхрақәа есымша абри ианцәажәо ахадацәа, ахадарахьы инеирц зҭаху, убри зегьы иалацәажәон. Инеины иантәалак иргәаԥхоит амцхә, абри аӷәра зегьы инапаҿы ианыҟоу, убри зегьы амцхә дырҟьалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри ҟаҵатәуп хымԥада, ҳара ҳапрограммаҿ убри иануп, ажәа шәысҭоит, убри ажәлар рыгәрагара сара сҿы иҟалар, убри иаразнак сшалаго. Упрограммаҿ иазгәаҭоуп, уи Аԥсны аҳәынҭқарра изинқәа ируакуп, Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рнапхгаҩцәа амаҵурахьы рнагара, раҭара. Уараҟа, уара упрограммаҿы иуҳәоит урҭ ралхра. Абри иаҳнаҭои, иаҵаӡами иахьатәи ашәарҭара алхрацыԥхьаӡа ҳара аҩнуҵаҟа аибарххара, аиҿагылара, аиҩшара ыҟоуп. Даҽа проблемак ааҳартуама ҳхазы, мамзар излеиӷьеи алхрақәа араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа? Руслан, абри аԥхьа иҳалацәажәон убри азҵаара, адемократиатә принцип иара ахаҭа азакәанқәа амоуп, убри уара иагәылоуп. Аԥсны иахьымшыму ҳәынҭқарроуп. Аԥсны аҳәынҭқарра иамоуп амчрақәа, иамазароуп аҭыԥаҿгьы. Адемократиатә аҩаӡара ишысҳәаз еиԥш еиҭасҳәоит, аҭыԥаҿы амчра ауааԥсыра шаҟа ирымоу аҟара убриоуп аҩаӡара, убриоуп аԥсҭазаара зырбзиоу, изырманшәало. Ауаҩԥсы аҭыԥаҿы, аҳәынҭқаррахь инаигоит абри атәылахьчара аминистрра, аҩныҵҟахьчара аминистрра, аҵарадырра, убри агәабзиарахьчара, уи зегьы ианаҭоит ацентр. Егьи зегьы дара ирыӡбалароуп. Убри аныҟамла, ҳара даҽа уаҳа мҩа ҳамаӡам, ҳара аҳәынҭқарра ԥшӡа, аҳәынҭқарра бзиа, аҳәынҭқарра маншәала ҳзыргылаӡом. Убри азыҳәан уи сара сақәшаҳаҭуп. Абри нас, сынтәоума, ҵыԥхоума, ақалақь аизара ирҳәеит, абри игәаҳҭап Аҟәа, ҳалагап абра ҳаҳҭнықалақь аҿы. Ну, амчра баша иацәшәеит, убри ҟаҵатәын, игәаҭатәын. Даҽакы суазҵаауеит уара. Абыржәы иахьа иарҭон ахадацәа, ус ами? Ҳаԥсҭазаара угәаԥхома, раион цыԥхьаӡа, қалақь, ҳаԥшӡоума, ҳманшәалоума, ҳҽеиума? Убыс ҟаҳҵоит, иҽеимхеит. Адемократиатә принцип, аҳәынҭқарра, иҿиаз аҳәынҭқаррақәа, аҳәынҭқарра ӷәӷәақәа ирымоу апринцип ҳақәныҟәап, ҳахәаԥшып, игәаҳҭап. Урыстәыла агубернаторцәа алырхуеит, Собианин абыржәы ааигәа, уажә иаҿуп апроцесс иалхра, ҳара иҳахьи? Ҳара ҳзыцәшәои? Сара иахьынӡасылшо, ахәаԥшцәагьы, ҳара ҳзгьы, уара узгьы иманшәалоуп ҳәа сгәы иаанагоит, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапаҵаҟа мчраны иоуа азакәан хадаҿы иану ирҿырԥшны угәаанагара еилкаара. Иаҳҳәап, ахәҭаҷ 30 Аԥсны иҟоу дарбанзаалакгьы иуалуп Аԥсны азакәанқәеи аконституциақәеи, аконституциеи рықәныҟәара. Зегьы. Уи еилкаауп. Уара ԥаса иуҳәеит, адемократиатә принципқәа азхаҳҵеит, аконституциа уанаԥхьо угәырӷьо. Аха аԥсҭазаараҿы уанахәаԥшлак, арҭ азакәан ыҟамашәа иҟоуп. Нас, ухаҿы ишԥаауго, ҳара зегьы абри аԥҟара ҳақәныҟәартә еиԥш? Аԥсуаа ирҳәоит, ма уаҩы дшәароуп, ма дыԥхашьароуп ҳәа. Амч абарҭ аус руртә еиԥш, аҳәынҭқарра амч иҟанаҵара иақәнагеи? Убри ауаҩы дзыршәогьы, дзырԥхашьогьы аҳәынҭқарроуп, амчроуп. Амчра анкәадахалак, ианԥсыҽхалак, ианмаҷхалак, закондара рацәахоит. Вакуум власти ҳәа рҳәоит аурысцәа. Шаҟа амчра маҷхо, азакәандара рацәахоит. Амчра шаҟа иацуҵо, азакәандара маҷхоит. Уи адунеи аҿы зехьынџьара игылоу иахьа ҿырԥшыгас иҳамоу аҳәынҭқарра дуқәа, убригьы проблемас ирымоуп есымша. Уи знык иаԥырҵеит, иҟәаԥӡа ицоит зегьы азакәан азхарҵо, ус иҟаӡам. Ижәдыруеит, егьырҭ атәылақәа рҿы аӡхыҵрақәа аныҟала, алашарақәа аныҟамыз, ани ари, ӷьычра-қәычра иҟалаз ааргьы ҭаргалон иҟарҵон, уи адемократиатә принцип еиҳау иақәныҟәо ауааԥсыра. Убри азыҳәан иҟоуп, ишысҳәаз еиԥш, апринципқәа ҳахыԥар ҟалаӡом, ма иҟаҳҵеит, ма иҳалымшаӡеит. Даара имаҷӡам аҳәынҭқаррақәа абри ареформа амҩа иқәгылаз. Изылшаз даара имаҷуп, излымшаз иаҳа ирацәоуп. Ҳаргьы убыс, ма иҳалшоит, ма иҳалшаӡом. Ихадароу принципуп ҳара ҳхала иҳадҳкылаз азакәан ҳара ҳхала ишынаагӡо. Уи ҳҳәынҭқаррагьы, ҳаԥсуарагьы, ҳажәларгьы пату шрықәҳҵо шьақәнарӷәӷәо. Убри ихадароуп ҳәа исыԥхьаӡоит ахәҭаҷ афбатәи, еиҭа аконституциа саԥхьоит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә бызшәас иамоу аԥсуа бызшәоуп, аурыс бызшәа, уи ахархәара амоуп аԥсуа бызшәа инаваргыланы, уи азы ҷыдала нас иҳадҳкылеит азакәан, уи аҿы иазгәаҳҭеит ашықәсқәа, 15 шықәса инаркны, аиҳабыра, апарламент, аусеилыргара. Азакәан аганахьала абызшәа ажәҩанаҿ ихагаланы зегь амоуп. Аԥсҭазаараҿы ҳақәныҟәаӡом. Еиҭа даҽакы. Руслан, сара сусура аҟәыҵра, Мҩас иубоит. Сусура аҟәыҵра руак, мзызк руак сзыхҟьаз убри абызшәа. 2015 шықәса рзы аҵыхәтәан ахәҭаҷ, абри абызшәа зымдыруа аҳәынҭқарра амаҵураҿы, иашоуп, 7-8 шықәса акгьы ҟаҵаӡамызт, иҟазымҵа ҳаргьы иҟаҳамҵаӡеит, аха азакәан закәануп. Убри аамҭа ана, убри аус рутәын. Зегьы раԥхьаӡа ҳазыхынҳәыроуп, изҳаргылеи ҳара аҳәынҭқарра? Ажәлар еиқәырхатәын, Аԥсуа жәлар уаҳа еиқәырхашьа ҳамаӡам, ҳхатә ҳәынҭқарра ҳмоур. Ҭоурыхала иаҳбеит, ана империак ҳагәылан, даҽак ҳагәылан, иҟанаҵ иахьа 100 000-ҩык ара ҳанхоит, миллионк аҟара атәым џьара ҳанхоит. Ҳбызшәа ҳарӡуа ҳалагеит. Аԥсуаа хәыҷқәа Аԥсны аибашьра ашьҭахь ииит, ирызҳаит, бызшәа зымдыруа имаҷӡам. Избанзар, ахәархәара амаӡам. Ҿырԥшыганы иҟоуп аҳәынҭқарра ахадара зегьы раԥхьаӡа. Убырҭ ианыҟарымҵа, сара исгәалашәоит, аҳәынҭқарра ахада иахьатәи Ҳаџьымба Рауль дандепутатыз, иара есымша абызшәазы дықәгылан, иара аӷәра аникыз аамҭазы иара изааит убри, иара дагәҭасит, аус аимыруит. Ари нас даҽакала цәырҵуеит, егьырҭ амилаҭқәа ирыԥсыхәоз, ҳәарада, ҳәарада, аха азакәан закәануп, еиҭасҳәоит. Ижәбахьоума шәара амилаҭ абызшәа змам? Иаҳҭахума ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳара ҳмилаҭ ҳбызшәа ҳарӡыр? Иаҳҭахӡам. Усҟан ҳзеибашьи изыҟаҳҵеи абри зегьы? Ҳара ахадатә абри, иара ҷыдарак иамаз, ҳара ҳҳәынҭқарра ҷыдарак иамоу ҳара ҳаԥсшәа бызшәоуп. Ҳара ҳхатәроуп, ҳара аԥсуаа ҳшыԥсуа ҟазҵада, ҳара ҳҟазшьа, ҳара ҳбызшәа, ҳара ҳадгьыл, ус ами? Убри нас ҳадгьыл ҳамоуп, аха абри абызшәа ҳарӡыр, ҳҟазшьа ҳарӡуеит. Нас иҟаҳҵаз зегьы аӡы иаҳцәагоит. Абызшәада амилаҭ хдырра зыҟалаӡом. Уи даҽа милаҭ, даҽа хдыррак ауп иҟало. Аҳәынҭқарра ахы иархәоит, ахархәара амоуп азакәан, ус ами? Азакәан убра аконституциагьы ануп, егьырҭ азакәангьы. Убри амҩа ҳақәлароуп. Ансоума, арсоума, ма ҳәа ԥсыхәа амаӡам. Аха иҟаҵатәӡам абри Естониа ишыҟоу зегьы ишәзымдыруа шәаҟәыҵ, мап, иаҭахӡам ус. Еилыршәшәатәуп убри азҵаара, иагәылаԥштәуп, иҟоуп ирацәаӡаны ҿырԥшыгақәа, иашьшьыҳәа ҿыцны ҳалагап. Иамуӡар ҿыцны ҳалагап ахәыҷқәа рыла, убырҭ апрограмма иаԥҵатәуп, ҩышықәса, хышықәса, мап. Зегьы реиҵоу 10 шықәса, 15 шықәса, 20 шықәса. Сиқәшаҳаҭуп сара Виачеслав Чырикба, знык ауаҩы ҵарауаҩуп. Вот, идыруеит иара убри апроблематика, убыс иҟаҵатәуп, ҿыцны ҳалагап, иамуӡар, аха ҳабызшәа ҳагәҭасыр, ҳбашахоит. Угәаанагарала ари азакәан иазыхынҳәтәуп, уи иаҭатәуп, ҳәарада, ҳамч зықәхо, ҳәарада, аҿҳәарақәа. Абри уажәы абызшәазы еилакы аҳәынҭқарратә партиа иахагылоугьы хаҵа бзиоуп, ҵарауаҩуп. Уи мацара зхаӡом, иара аҳәынҭқарра ахадараҿы, аминистрцәа реилазаараҿы, апарламент аҿы, аусӡбарҭаҿы ҳабызшәа ахархәара ианаламга, ҳаус башоуп. Амилаҭ еидызкыло хықәкы рымамкәан алыҵшәа рзыҟаҵаӡом. Ҳара уажәы хықәкыс иҳамоу доусы иахьынӡаилшо, ну, 10 гәыԥк аус руеит аҳәынҭқарра амч рахь инеиуаз. Аха уи нас алхра аамҭоуп. Аха уи нхдыркәшалак зеиԥштә милаҭ хықәкы аус амаҵ азыруроуп. Уара узы уи иарбану? Амилаҭ хықәкы абри иааиуа хәышықәса. Руслан, милаҭ хықәкы иааиуа хәышықәса ҳәа иузыҟаҵаӡом. Ари ус, ари даара икьаҿуп, аамҭа кьаҿуп. Ԥсыхәа амам ҳәа апрограмма аныҟоуҵо, аусура уаналагалак, абри раԥхьа, ани аҩбатәи, ари ахԥатәи ҳәа зегьы зныҭрас иаҳзышьҭыхӡом. Ареформақәа, нас, уагәылаԥшуазар, ареформа, жәларбжьаратәи ари ҿырԥшыга иааҳгозар, аӡәымзар аӡәык Конфуци инаркны, жәытәнатә аахыс ижәдыруеит. Иахьа, нас, Сингапур ҳҳәоит, даҽакы ҳҳәоит, аҵарадыррада аӡәгьы илымшаӡеит. Сара зныкымкәа-ҩынтәымкәа исаҳахьеит Алеко Гәарамиа иҟынтәи убри милаҭтә идеологиа ҟалар ҟалоит ҳәа. Уи мацара зхом, аха убри ҟалар ҟалап ҳәа. Избанзар, ҳара 21-тәи ашәышықәса ҳҭагылеит, аҵара змоу, иахьа иақәнаго, иахьатәи аамҭа иақәнаго аҵара змоу даара имаҷхеит. Уи нас аполитикатә системагьы, нас уигьы ҳалацәажәап, исҳәар сҭахуп уи агәаанагарагьы. Шәахәаԥш, абри ашәышықәса алагамҭазы, аибашьра анынҵәа, аибашьра амышьҭахь, шаҟа ҳамадаз аполитикцәа, абас иаауԥхьаӡар, аҳәынҭқарра ахадара иахагылаша. 20, 25, 40 аҟынӡа ыҟан, иахьа ҩбеибжак иҳауп, имаҷуп. Избан? Аҵара рыман, аҵара ӷәӷәа рыман. Убысҟан ирҵоз аҵара рхы иадырхәон ажәлар рзыҳәан, ирылшоз зегьы, ирылымшозгьы рылдыршон. Убыс иӷәӷәан, убыс ихагылан. Ҳара уажәы иахьатәи система, усҟантәи система аус ауӡом, иҟаӡам. Социализмтә система иҟаӡам. Аибашьра ашьҭахь, нас, ҳара амлакра ҟалеит, аблокада ҟалеит, ани-ари зегь ҟалеит, аха егьи ус иҟазаргьы, ажәлар ԥхьаҟа ҳаԥшыр акәын. Политикатә система ареформақәа иагәылаԥштәуп, иҟаҵатәуп. Аполитикатә партиақәа реицлабраҿы аполитикцәа ҿиоит. Убырҭ аныҟамла, аполитика ҟалаӡом. Иахьа иҟоу шәымбо, аицлабрақәа еиҭа, нас, исҳәар сҭахуп сара, иахьа еиҭа, нас, 10 кандидатцәа ҳагылоуп, аха еиҭа ҩ-кандидатк, 2004 рзы абри Ҳаџьымбеи Анқәаби. Нас Анқәаб иахьа, ҳәарада, иара ахадарахь дықәгылаӡам, аха иара икандидатцәа, скандидатцәа роуп ҳәа рыхьӡ иҳәеит, аҷкәынцәа ҩыџьа ақәиргылеит, ҩыџьа ахацәа, аԥсуа хацәа. Аха иара иоуп, нас, ақәгылараҿы зегьы еиҳа аԥышәара змоу, иара ицәа дцәажәоит. 2004 рзы ҳажәлар еиҩызшаз абарҭ политикцәа роуп. Еимаркит амчра. Усоума? Усоуп. Иахьагьы убырҭ ҩыџьа еимаркуеит. Иабанӡа ари? Сара нас аҳәара ҟасҵар сҭахуп ажәлар рахь. Украина уажәы ҿырԥшыганы иааҳго, иааҳамго, аха уигьы ҳәынҭқарроуп, уигьы ҳҿаԥхьа имҩаԥысуа апроцессқәа ҳбеит, уагьы ашьа каҭәеит, атәыла абгеит, ашьа каҭәара анцәа иҟаумҵан Аԥсынра. Даара иуадаҩын аԥсҭазаара, аҭагылазаашьа аполитикатә, аха иҟарҵеит ара, ашьшьыҳәа, игәамҵкәа инеин, артист далырхит, убри аполитик днаскьаргеит, анаҩс иааиуазгьы Тимошенкогьы ирдыруан, убырҭ неир, реимак-реиҿак ажәлар ргәы кыдгылеит. Ҳаргьы абас ҟаҳҵап, инаскьаҳгап, рыҟаҵа иҟоу абзиарақәа иҟоу иҭабуп ҳәа раҳәатәуп, ирзыҟамҵаз иҟарымҵеит, ҳара иҟаҳҵап анаҩс иааиуа ахацәа, амаҵ зуа иаҵагылоу аҳәынҭқарра, ҭабуп раҳәаны, алхра аамҭа анааиуа, иалҳамхып, иҳашьҭып ԥсшьарахь. Иреиӷьу акымзар ыҟаӡам. Ажәрала иҩышаз алидерцәа ыҟанаҵы, ҳара аҿиара ҳауӡом дунеихаан. Сгәаанагара абас иоуп. Абиԥара ҿыц ааир, уи иԥсахтәуп аполитикатә биԥара. Иԥсахтәуп, хымԥада иԥсахтәуп. Ҳара ԥшӡала, намысла иҳамԥсахыр, цәгьарыла иҟалар ҟалоит. Ну, иарбан Аҿар гәамҵыр, амашьынақәа аарҳәуа, абарбалқәа рбылуа, адунеи аҿы. Ҳара аҳәынҭқарра ҳаргылоит. Руслан, Руслан. Амашьынақәа ҳреибашьуама? Руслан, ҳара, урысшәа лҳәозар, часть мирового процесса, ҳара ҳагәылхны, ҳара ҷыдалак ҳамоуп, ҳара зегьы ҳреиӷьуп ҳәа иаҳҳәан ҳабаанагеи? Уааи, аиаша ҳҳәалап. Ҳара зегьы ҳреиԥшуп. Ҳара ҳхы иаҭәаҳшьаз дунеихаан аԥсуара уагәылаԥшыр, уа ианӡам џьаргьы. Ҳхы иаҭәаҳшьеит даара ирацәаны. Аҳәынҭқарра амал ыфаны, аҳәынҭқарра анӷаруа рԥара ыфаны, акоррупциа ҟаҵаны асхемақәа миллионла, 5-6 миллион иаԥсоу, сара ҩышықәса аус зуит, схатә машьына сымаӡамызт, иԥхасшьон. Схатә машьына, актәи аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ сымаӡамызт. 500 мааҭ апенсиа раҳҭанаҵ иарбан машьына ҳәа иԥхасшьон. Уи нас саҭашәымҵан, аполитикаҿы уаутәы ухы гәаанагара умҳәаргьы, уара умҳәаргьы ҟалаӡом, аха изхысҳәаауа, убри ҳхы иаҭәаҳшьеит. Уажәы ҳара анса игәамҵыр ажәлар еицәаҟаӡам. 2004 рзгьы иаҳбеит, 2014 рзгьы иаҳбеит. Сара изныкымкәан исҳәахьеит, иаартны аефир аҿгьы, иашаҵәҟьаны, ауаажәлар рҿы асоциалтә еиҟарамра даараӡа аҽарҭбаауеит. Изхарада? Уи иахылҿиаауа рацәоуп. Аха уи иҳамоуп. Аха уи ҳаиааирц азыҳәан абри ажәа акоррупциа, уи акәша-мыкәша азакәан адкылара, доусы имал имоу азыҳәан адекларациа ахарҭәаара ҳәа ирацәоуп уи иаҿаургылаша. Уи уара ишԥоубо? Аиқәыԥхьаӡарагь ҳнаҭаӡом. Иҟаҵатәи уи асоциалтә иашара ҳҳәынҭқарраҿы иԥҟараны иҟаларц азыҳәан. Руслан, ухаҵкы, жәаҳәарада, акандидатцәа зегьы иаҿуп, апрограммақәа рыҩуеит, ирымоуп, нас алхратә программа, уи иара апрограмма ахаҭа еиԥшӡам. Аиеи, уи нас иааркьаҿны, абри угәы иҭоу ҳәа. Аиеи, зегьы раԥхьаӡа иҟаҵатәу амчра рыӷәӷәатәуп, ари акы. Уара ишуҳәаз еиԥш, атәылауаа, Аԥсны инхо асасцәа роума зузаалакгьы, иԥхашьароуп, ишәароуп, изыршәогьы изырԥхашьогьы амчроуп. Ари акы, аҩбатәи, аҩныҵҟатәи аминистрра еилрышәшәаны ҿыц еибыҭатәуп. Нужно, урысшәала, целеполагание. Иаҭахуп иара адҵақәа аҭаны ишахәҭоу аус ҟарҵарц, аха еиқәыршәатәуп. Ауаҩԥсы, аҩныҵҟатәи аусура министр аусуҩ иахьа даҿагылоуп ацәгьаҩра, ус ами? Ауаҩԥсы деиқәирхароуп. Џьара хык ааиуазар, ҳәызбак ааиуазар, иара даҿагылароуп, ихы ҭарханы иара деиқәирхароуп. Убри ҟаиҵарц азы 14, 15, 16 мааҭ изхома, 20 акәзааит, 25 акәзааит, изхаӡом. Убри азыҳәан убри еилыршәшәаны, насгьы абри уажәы аиашәа ҳазтәоу ҩыџьа уареи сареи ҳзышьҭаҳхуазар, 100-ҩык аҭахума? Иаҭахӡам. Оптимизациа зырҳәо убри ааҟаҵаны зегьы, ҳара иаҳдыруеит, уажәы зегьы акакала ҳалагар, акы аҳәоит, акгьы ҳазҳәаӡом. Ну, нас уи сгәаанагара сҳәоит. Убри ааҟаҵаны, аҩныҵҟатәи аминистрра ҳарӷәӷәар, амчра ҳарӷәӷәар, усҟан азакәангьы аусура иалагоит, ауаагьы иԥхашьо, ишәо иалагоит. Убри аныҟала, Руслан, иуҭаху апроект аак, социалтәума, економикатәума, зегьы аус ауеит, аинвесторцәа аауеит. Ҳара ҳтәылаҿы, ҳара ҳаклимат, ҳара ҳҳауа иҳамоу аԥхарра аӡын, плюс 10 ҳамоуп ҳара, агерц, иахьа 12 градус плюс Москва иҟоуп, ахьҭа ыҟоуп, ишыжәдыруа еиԥш. Абра еишьҭагыланы, альготагьы рҭахӡам, ацхыраарагьы рҭахӡам, ҳнашәышьҭуама ҳәа абас еишьҭагыланы иааиуеит. Уи агәыӷра сымоуп сара убас ишыҟало. Убри ҟаҵатәуп зегь раԥхьаӡа. Иагьа программа бзиа ҳаҩыргьы, ирҩыргьы акандидатцәа зегьы, ажәа иҟаҵатәуп ҳҳәеит ҳәа ҳара ҳаԥсҭазаара аҽаԥсахӡом. Ҳаԥсҭазаара аҽаԥсахырц алшоит ҳара зегьы хықәкыла аусура ҳаналагалак, убри аҟынтәи аекономика, уи шубо, аха уигьы зегьы зныҭрас зегьы ажәҩан ахь ҳзышьҭыхӡом. Ихадароу, раԥхьа иргылатәу, уи қыҭанхамҩоума, уи курортума, уи ааглыхроума, исыздыруам. Ишԥоубо, ну, алакә еиԥш иҟалом, уаҵәы ҳааԥшны ҳаԥсҭазаара шәҭра иалагоит ҳәа. Мап, хәышықәса даараӡа имаҷуп. Ҳара иаҳҳәаӡом, хәышықәса аҩныҵҟа абра џьанаҭхоит, зегь маншәалахоит, аӡәгьы иҳәаргьы, иҳәома, иҭаххаргьы, ҳаидгылар ҳажәаҩыкгьы иҳалшаӡом, аха ииашоу аус уалагар, уи лыҵшәада иаанхаӡом. Саб иҳәон, Омар Аӡынба, абри аӡмах, иҳәеит, урыцқьарц уҭахызар, урыцқьарц, абаҳа уманы унеи, атракторгьы наг, егьа иурыцқьо аҟара иаҳа иурхәашьуеит, иҳәеит. Аха аӡыхь ԥшааны инаганы инҭаукыр, уара ушыцәоу иара цқьахоит, иҳәеит. Убри аӡыхь ҳҭахуп. Сара сгәаанагара убыс иҟоуп, ҳара иҳамоу амч, аԥара, ҳбиуџьет зегьы раԥхьаӡа ҳақәгәыӷыроуп. Абри нас иабантәи иаауго ҳәа џьара-џьара исазҵаауеит алшарақәа. Аԥхьаӡа абиуџьет, аҩбатәи уаллагара, жәларбжьаратәи акредитқәа, уи ԥхашьараӡам, ахԥатәи аинвестициа. Иҳазҭода? Иҳазҭода, иҳаԥшаароуп. Аҳәынҭқарра ахадарахь инеиуа уаҩԥсы уи ихахьы игароуп, иԥшаароуп. Уи аурысцәа ҳрыҳәап, ҳәарада, зегьы раԥхьаӡа маҷ ҟарҵома? Ҳарыҳәар убригьы, убри аамышьҭахь, асоциалтә программа аамышьҭахь еиҭа иаҭахуп. Уи бзианы уазнеир, ииашаны программақәак дурбар, агәра дургар, иуҭаху ҟауҵарц ишуҭаху, убысҟан мап ркӡом ҳәа сгәы иаанагоит, ҳаиҩызцәоуп ҳара, нас, ишыжәдыруа еиԥш, аҭагылазаашьа. Аҩбатәи априоритетқәа аҭахуп. Зегьы уеицалагар акымзарак улшаӡом. Иаҭахуп, ишысҳәаз еиԥш, реформа убри ада ҟамлаӡац, џьаргьы адунеи аҿы иҟамлаӡац. Аҭҵаарадырра, агәабзиарахьчара, иаҭахуп ареформа, амчра ареформа жәаҳәарада, ишысҳәаз еиԥш, абри аҩныҵҟатәи аусқәа, нас, министр аҟаҵара, насгьы акоррупциала ақәԥара, акоррупциа аҿагылара, ԥсыхәа ҳамаӡам. Амилициа амчала иаҳзыҟаҵом, хазы еиҿкаатәуп, хеилакоума, еилакы, аҳәынҭқарратә еилакы, убри амчра ӷәӷәа аҭаны, убригьы инаганы убри иаҿаургылароуп. Ақыҭанхамҩа ҳахамыҵгылар, ҳаԥсуара дацԥышә зегьы ахьыҟоу ақыҭақәа рҿоуп. Ақыҭақәа иаҳа-иаҳа имаҷхеит ақалақь ауаа раҵкьыс, ақыҭақәа иаҳмаҷхо иалагеит, ауаа иқәҵуа иалагеит, иҭацәит. Ҳара абиуџьет аҿы убри нас сахцәажәар сҭахуп, абиуџьет зегь реиҳау азакон, аекономика азакон биуџьетуп. Ҳара абиуџьет шҳамоу шәдыруама? Абри аԥара еизоит абиуџьет аҿы, дасу имоуп иара ихатә биуџьет, ус ҳәа аминистррақәа, араионқәа, убри абиуџьет иалгароуп, ашықәс нҵәаанӡа рбиуџьет нырхроуп. Сара иагәыласҵар сҭахуп убра амилаҭ ҳәынҭқарратә программа. Аӡы ҩнаҭацыԥхьаӡа, убри амчра зегьы еидкыланы, хаз-хазы хәыҷ-хәыҷык шәкы-шәкы мааҭ акәымкәа, амч зегьы еидкыланы, раион-раион ауасыр иаҳа лыҵшәа ауеит. Аӡы ҩнаҭацыԥхьаӡа, ӡынгьы-ԥхынгьы ҩнаҭацыԥхьаӡа 220 вольт алашара, амҩа ҩнаҭацыԥхьаӡа милаҭ программан иҟаҵаны иҳамоу аԥара хәыҷык ҳҳәоит, аха ҳара ҳаргьы ҳмаҷуп. Иҳазхоит, Руслан. Ԥсыхәа ҳамаӡам, зегь раԥхьаӡа ҳхы ҳақәгәыӷыроуп. Убри приоритетқәа ааҟаҵаны, ақыҭанхамҩа апроектқәа хазы ауаа ирыцхраатәуп, абыржәы араса. Уара, саргьы аус зуан. Саргьы ҭакԥхықәра, сара мап уку, ааи уку, иара ианрыдыркыла, сагәылан убри аминистрцәа реилазаара. Ари агха ҳахьит, иаԥыхтәуп, иаҟәыҵтәуп. Избанзар, ари иаҭахын, идеиас иаман иара абри бизнес иаҿу ауаа, убырҭ ашәахтәқәа ршәарц азы. Анхаҩы иҟәаҟәа иқәҳаит убри. Иаҟәыҵтәуп. НДС иҭало абизнес армаҷит. Ашәшьырахь ицеит абизнес зегьы. Избанзар, аҳәаақәа макьана иаркӡам ишахәҭоу. Контрабанда абизнес, намысла патула абизнес ҟазҵо аконтрабандистцәа убырҭ ириааит. Ахәшә ахаршә ршәаӡом, аҳазалхрақәа акымзарак ршәаӡом. Ну, контрабанда контрабандоуп, уи иахьа Америкагьы иҟоуп, Урыстәылагьы иҟоуп, зехьынџьара иҟоуп. Аха ҳара иҳамоу даараӡа ирацәоуп. Абра Олег Нестор-иԥа напхгара зиҭо аҳәынҭқарратә ЦСИ, ишыжәдыруа еиԥш, иаԥхьаӡан 53 процент ашәшьыраҿы иҟоуп аекономика. Ари еиҳауп, сышәазҵаар, иаҳа еиҳауп. Уи аныҟаз аасҭа еиҭа аамҭа цеит. Убри азыҳәан, убри зегьы ҳара идырны, убри зегьы ҳаҿамгылар, НДС-гьы аԥыхтәуп, ари 13 процент. Избанзар, абизнесменцәа иразҵаатәуп зны, ари аҭахуп. Абри иара 13% 10%-к зыҟарҵаз, Урыстәыла уажәы амандарина угозар, иугалакгьы 20% ушәароуп. Ари аҩныҵҟа наплакқәа змоу ирыцхраар ауеит. Уи нас дара абӷа рырҭоит аҳәынҭқар аганахь, тәым џьарантә иаауа амал арҭ раҵкьыс иаҳа ахә маҷымхааит, аха ара зынӡа иҟамлаӡеит, ишысҳәаз еиԥш, аконтрабандистцәа абарҭ ириааин, аекономика зегьы иаҳа-иаҳа иԥсыҽхеит, имаҷхеит. Убри аԥыхтәуп. Араса, ишысҳәаз еиԥш, зынӡа иаԥыхтәуп. Аекономика аҿиара азыҳәан Аԥсны аҵыхәтәантәи анапхгара хәышықәса рыҩнуҵаҟала ҩ-программа дуқәак аус рыдулан. Акы ара Аҟәа Дамениа зхадараҿы дыҟоу аинститут аус аднаулеит. Уи аиҳабыра ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит, ахәгьы ахыршәааит. Егьи аҩбатәи Москва иҟоу ҳџьынџьуаа, Беслан Агрба зхадараҿы дыҟоу уи аҩыза апрограмма ҟарҵеит. Ҩ-программак аԥара ду ақәдырӡеит. Иубома уа ухы иаурхәаша, аус здуулаша? Программада, апрограммагьы зегьы аӡбом, аха уи адагьы зынӡаск акгьы зыҟалаӡом. Убри апрограмма, 35 ҳәа заҳҳәо. Убри апрограмма иаԥызҵаз азы аԥара шәеит аминистрцәа реилазаара, Беслан Тыкәа-иԥа Быҭәба ихаан иалаган, нас Артур Артиом-иԥа Микваб ихаан уи инҵәан. Убри ианҳадаҳкылоз, абри ҳара аҳәынҭқарратә стратегиа ҳәа, сара сахагылан аминистрцәа реилазаара, иара аԥыза-министр Аԥсны дыҟаӡамызт, сара имҩаԥызгеит абри аилатәара, убра напышьҭыхрала иҳадаҳкылеит. Ирасҳәеит сҩызцәа, иахьагьы еиҳараҩык аус руеит, абри аус ахьыжәуа шәаԥхьа иқәзароуп, иаартны шәагәылаԥшла, зегьы здыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Ари ҷыдара аҵара аҭахуп, арҭ ҵарауаауп, арҭ иаха-уаха зҿу иҭырҵаауеит, ирҵоит, рыгәра ҳгароуп. Абри анҳадаҳкыла иҟашәҵа, аха инаскьаҳгеит. Беслан Родион-иԥа Агрба Москва, нас, напхгара аҭаны, ихарџьла, иԥарала, ишьарала иҟаиҵаз инагәҭасны игылоуп. Иабанӡаиашоу, зегьы здыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Сара сгәаныла, ари агха дуӡӡа роуит, аха амчра, ахадара, Аԥсны ахадара, апрезидент аԥхьа днаргыланы, аминистрцәа реилазаара абри абас иахьазыруаз. 25 шьаҿа ҳәа уаҳа назҭахым программоуп. Еиӷьу ҳамоума? Еиӷьны ҳанхома? Мап. Убри азыҳәан убри иадгылатәын, иҟаҵатәын, ҳхы иаҳархәоит ҳара. Сара убри шәпрограммақәа анызҩуаз, убри сагәылаԥшны, иҭҵааны, иҟаҵаны, уигьы са сигәныскылоит. Убри ҟаҵатәуп, ҳәарада, убри амышьҭахь еиҭа инацҵатәуп ирацәаӡаны апрограммақәа. Аԥаса агәабзиарахьчара аӡбахә уҳәон, иааркьаҿӡаны. Иаҭахума Аԥсны агәабзиарахьчара ишыҟоу еиԥш ааныжьра, мамзаргьы зыхәа ахаҳшәаауа, официалла зыхәа ахаҳшәаауа, рыхәқәа шьақәыргыланы, амедицина алагалара, егьырҭ асоциалтә гәыԥқәа уи абиуџьет рыцхрааны иҟарҵо, шьаҭанкыла аҽаԥсахра аҭахума? Руслан, сара уажәы ҿырԥшыганы иузаазгоит. Иркьаҿны. Иҟоуп ҳәынҭқаррак, нас, ахьӡ сҳәом, нас, иара ҿырԥшыга аазгоит, иара, нас, иахьыҟазаалакгьы уи проблемаӡам. Убыс рыма ҳара ҳҿы еиԥш иҟан убри аҳәынҭқарра. Даара иаҳа миллионла иҟоуп дара, ҳаҵкьыс ирацәан. Ну, ачымазаҩра змаз, аԥсра иаҿыз зегьы ирыҳәон, аԥара рырҭон, миллионла, долларла аԥара алҵуан атәыла. Иаатәан, ҩышықәса, хышықәса еидыркылеит, убри аԥара ирыԥхьаӡан, иаазхәыцын, уара, ҳара ҳхатәы ҳалшоит рҳәеит. Иара рҳәеит, ирылалҳәеит, ажәлар, абааԥс, шәхаҵкы, ҳаигәара шәмааин хышықәса. Ажәлар гәаҟуан, аԥсра иаҿын, ишәиуан, аха убри хышықәса рҽеидыркылан иҟарҵан, иахьа убри аҳәатәылахь ауааԥсыра, медицинский туризм ҳәа рымҳәо, ицаны рыҽрыхәшәтәуеит, агәы уҭахым, агьи ари. Ҳара ажәлар шәмаан ҳәа ҳәарагьы аҭахым, аурыс ҳәынҭқарра, ҳара иаҳа имабзиоу ҳҳәынҭқарра, ҳара ҳҩыза, ари ОМС, ари аполисқәа ҳаиҭан, убри ала, убри ҳхы иархәаны, уахь ацара архышәтәра уахь ицанаҵы, ҳара ҳԥара ҩышықәса, хышықәса аҩныҵҟа убрахь иаҳхарџьуаз еидкыланы ареформа ҟаҵатәуп. Руслан, нас еиҭактәу иааныжьтәу, иааныжьтәума? Ҳара иҳамбаӡо, аха ҳақьымцәа ирхароу, ирхароугьы ыҟоуп, аха иаҳа рацәа ирхараӡам. Уи иахәҭоу зегьы ишахәҭоу инфраструктура ҳара иҳамаӡам. Џьара больницак ҳаргылеит ҳәа, џьарак ҟаҳҵеит ҳәа, уи мацара азхаӡом, системак аҭахуп. Убри азы ҳақьымцәагьы анапхгара азҭогьы ирыцхраатәуп, ишахәҭоу еиԥшьны иҟаҵаны ирҭатәуп. Ара акоррупциа. Насгьы аԥара хәыда-ԥсадагьы ыҟазароуп, зынӡа ԥсыхәа змам, егьыс, ҳәарада, аԥарагьы шәатәуп, аха ҳара ҳхатә фондгьы еиҿаҳкаароуп, убри аурыс иҳаиҭаз афонд иҭабуп, аха ҳхатә фондгьы еиҿкааны аамҭала есымша инапы ҳанаԥшылома, ҳаргьы ҳабӷа еиҵаҳхыр ами? Ара иуҳәоит абиуџьет иақәымшәо, иҵәаху аекономика ҳәа зырҳәо, 50% еиҳауп ҳәа зырҳәо, са сгәанала, уи зхылҿиаауа ируакуп Егры иҟоу аҭагылазаашьа, угәаанагарала, уара амчрахь унеины уҟалозар, изеиԥшрахои Қырҭтәылеи Аԥсни рыбжьара ахәаахәҭра? Иаҭахума ара официалла ҳазалхратә усбарҭа зегьы ашәҟәы иҭагаланы, Урыстәылеи ҳареи ҳабжьара ишыҟоу еиԥш иҟаҳҵо, ма ахәаахәҭра ыҟамызшәа ҳнапҳа лахь иаԥыракны ҳахәаԥшло? Руслан, ари аҭак аҟаҵара мариоуп. 2008-нӡа ҳара ҳазхаҵаӡамызт, ҳҭагылазаашьа ҽакын. 2008 раамышьҭахь ҳара ихақәиҭу ҳәынҭқарроуп. Иҟоу ҳгәы иҭоума ҳара мышкы зны џьара даҽа ҳәынҭқаррахь, Қырҭтәылахь аума адылара? Мап. Уи ҳгәы иҭамзар, ишахәҭоу аҭыԥаҿ инфраструктура аҟазароуп. Уаазхәыц уажәы, Руслан, ҳара еимабзиара ҳабжьоуп Урыстәылеи ҳареи. Изеиԥшроу иаҳәа, иуҭаху зегьы гылоуп. Қырҭтәылеи ҳареи иахьа ҳаиӷацәоуп. Аибашьра иахьамзар уаҵәы, уаҵәымзар уаҵәы ашьҭахь аиқәшаҳаҭра ҟамлакәа, аибашьра аҭагылазаашьа макьана ишәарҭароуп. Ишԥаубо убра? 84 километр аҳәаа ҳабжьоуп. Ишырҭаху. Аиеи, нас, амчрақәа гылоуп, аԥсуаагьы аурысқәагьы жәахыр еидгыланы, аха иааиуа амал ашәыра, ауҭраҭых уахәаԥши, излаауа, иаҳауа ала иԥырны иаауама? Убри азыҳәан ҳара мышкы зны иҳаргылароуп убра ишахәҭоу аинфраструктура. Убри аинфраструктура ҟаҵаны, нас иауркуа уи иара економикатә, политикатә ҭагылазаашьа еиунарбоит. Анапахьы иаагатәуп аҳәаа. Ҳара иҳамоуп апроект дуқәа, аҳәынҭқарраҿы лассы-лассы изҵаара цәырҵуеит, нас аполитика ҭагылазаашьа иахҟьаны, мамзаргьы ҳгәылацәа уи ишазыҟоу иахьырԥшны, зны иадыркуеит, иаадыртуеит. Амҩақәа ирыдҳәалоу апроект дуқәа, аихамҩа, аҳаир, уажәы азҵаара иалацәажәоит. Нас Нхыҵ Кавкази Аԥсни амҩа, амшын баӷәаза, Ҭырқәтәыла амшынла аусура, ари аҳәынҭқарра ныҟәызгаша проектқәа дуқәоуп. Абарҭ ушԥаҟоу, акы, ҩба, хԥа иаркьаҿны. Аҳауа, ҳаиртә баӷәаза, 2014 рзы аусура саланалаган нахыс, убри аҽынгьы убри азҵаара ақәгылан. Сара сгәаанагара шәасҳәоит, ибзиаӡаны амчра усҟан, нас, усҟантәи аамҭагьы, анаҩсгьы, 2016-17 рзы иауан убри ҳаиртә баӷәаза аусура. Аха са сгәаныла, ари цасҳәа сынтәа иааргеит, абри хәыҷык феидак алаҳхып, алхра аамҭаны, хәыҷык ажәлар ҳара ҳганахь ргәы ҟәандахап, бжьык ҳарҭап ҳәа, убри аранӡа иаагоуп. Иԥраат, иҟалаат, ҳәарада, иҟаҵатәуп. Иахьа абыржәраанӡагьы иҟаҵатәын абри аеропорт аусура. Ари акы. Аихамҩа. Аихамҩа макьаназы ҳара ҳаҩныҵҟа 2 миллиардтәи акредит уи нас передачак ҟаҳҵахьеит, уи иазкны иугәалашәоит. Уи нас знык зегьы раԥхьаӡа ҳара макьана уи иаартаанӡа уи ҳара иҳазҵааӡом, уи геополитикоуп. Уи аартынӡа амҩа, абри транзитный коридор ҟалаанӡа ҳара ҳаҩныҵҟа иҳарманшәалароуп, иҟаҳҵароуп, избанзар еиҳарак иааиуа иахьа акраҳҿазҵо, ҳафатә, ҳаишәҭ ҳазырманшәало, ара иҳамоу амал тәым џьара изго иааго аихамҩоуп. Убри жәаҳәарада иҟаҵатәуп. Ҳара ҳакәша-мыкәша ирыдыркыло, уи дара ирыдыркылоит, аха ҳара принцип алхны иҳамазароуми, ауаагьы ирдыруазароуми? Еилыскааит. Ҳара ҳапринцип абас ауп. Сара сзыҳәан абри аихамҩа економикатә проектӡам, ари политикатә проектуп. Ҳара иахьынӡалшо аполитикатә феида алаҳхроуп. Ари мышкызны иҟамлар, иахьа Қырҭтәыла рыҽдырӷәӷәоит, аха мышкызны иҟамлар ҟалом, амчрақәа уажә иахьа Урыстәылеи Америкеи еиҿагылт, аха мышкызны закәызаалакгьы аибашьра ҭынчрала инҵәоит. Убри азыҳәан убырҭ еимабзиахар, абри маатыр ҟалом. Убысҟан ҳара убри аҩыза апозициа ҳамазароуп, апринцип, политикатә феида алаҳхроуп ақырҭцәеи, аерманцәеи, егьырҭ иҟоу аҳәынҭқаррақәа, Ҭырқәтәыла иҳәон еиԥш абас, зегьы раԥхьаӡа. Қырҭтәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа хыркәшахарц азыҳәа, хымԥада иаҭахуп аиҿцәажәарақәа. Иазхома Женеватәи аформат амацара? Мап, иазхаӡом. Мап, иазхаӡом. Аҳәынҭқарра аҟынтәи иҿыцу иаартәи? Еиҵыхтәуп убри Женеватәи, иқәыргылатәуп даҽа зҵаарақәа, уа зегьы раԥхьаӡа иқәыргылатәуп, иааҵатәуп. Ишәҭахымзар, ҳаҟәыҵуеит Женеватәи ҳҳәар, уи иаҳа ҳарманшәалоит. Уигьы ҿырԥшыгак аазгоит, знык нас Владислав Григори-иԥа, уи ҳахаануп, делегациа ишьҭуан тәым џьара-џьара. Шәара шәазхаҵаӡам, шәпаспорт ҽеиӡам ҳәа ирмышьӡеит ҳаҷкәынцәа. Абыржәыҵәҟьа иҳәан аҳәаа аиркын, уи иарбан аҳәаа иаиркыз, сара исалацәа усҟан аблокада ҳҭакын. Сааҭк ала ҳаҷкәынцәа рнапы иқәыргыланы аеропорт асамолиот илҭаҵаны идырԥарит иахьырҭахыз. Апринцип аҭахуп, хәыҷык амчрагьы аҭахуп, еиҳа алеишәа аҭахуп, ԥсышәала иуҳәозар, алеишәа. Убри хәыҷык ҳаԥсыҽхеит. Адәныҟатәи ҳаполитика даара имаҷхеит. Сириа иҭабуп раҳәатәуп аурыс ҳәынҭқарра, убарҭ рыбзоуралоуп акәымзар, Сириагьы ҳазхаҵа, 7-8 шықәса абри Сириа аҳәынҭқарра азхаҵара ҳнамҭеит. Убри иалшарақәа рацәоуп. Уи уаанӡа иҟаз аминистрцәа аӡәы-ҩыџьа, иахьагьы иҟоу аҷкәынгьы ирылшоит. Ирылшоит, избанзар, иҟоуп уаҩы аҭагылазаашьа иуррацәарц. Косово ҳәынҭқаррак еиҳаны ирыдыркылоит. Убри зегьы Америка иҟанаҵама? Мап. Даргьы аус руеит. Америка иҟанаҵо рацәоуп. Рацәоуп, ҳәарада, аха даргьы иҟарҵаз маҷӡам. Иахьа уажәраанӡа иӡбамкәан иаанхоит, избан акәзар, аамҭала иақәнагаз ажәлар рҿы алацәажәара ыҟаӡамызт аҟнытәи аԥсабаратә беиарақәа рхархәашьа. Азакәан иануп, ари ажәлар аҳәынҭқарра рбеиароуп. Ну, уара аҳәынҭқарра ахада имаҵурахьы унеины уҟалозар, арҭ иҟаз, иҟоу апроектқәа, иаанкылоу, имҩаԥысуа, иахьа иузеилымкаауа, ԥеиԥшс ирымои? Иарбан? Аԥсабара абеиарақәа зегьы. Ара адгьыл, аԥсадгьыл аҿы иҟоу абеиарақәа зегьы, сара хықәкыла еиқәысԥхьаӡом, ара анефть азҵаара ыҟоуп, егьырҭ, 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 абӷанҷ, аха ара принципк ыҟазароуп. Узықәныҟәо иарбан? Зегь раԥхьаӡа апринцип акоуп, ари абеиара аԥсабареи анцәа дуи иҳаҭәеишьазоуп. Ари инҵәоит, иашамкәа ҳхы мҩаԥаҳгар, аҵлома, абӷанҷома, аӡқәа роума, ани ари ибжьаҳхыр ҟалоит, анефтгьы. Уажәы ҷыдала уажәы изхуҳәааз, анефть иаҳа иахьа ицәырҵны иҟоуп убри атема. Сара усазҵаар, Руслан, иахьатәи абас ҳамчра, иахьатәи ҳҳәынҭқарра аԥсыҽра, иахьатәи аимак-аиҿак иҳамоу, убри ала иахьа ҳалагар убри аҵыхра, ҳаицәатәхоит. Анефть змоу аҳәынҭқаррақәа агеополитика иаҵанакуеит иаразнак. Абри аракетақәа наҟ-ааҟ игылақәа еиҿырԥшуа, ракета хәыҷык аарҳәны Аԥсны ҳәа иаҿадырԥшуеит. Избанзар, анефть ахьыҵыҵуа уи геополитикоуп, уи анефть зырҵәиуа, адоллар аԥара хаигалоит илба, убри ала аҳәынҭқарра зегьы инапыҵахаланы икуп. Иахьа ҳара ҳшыҟоу ала уи ҳарбеиоит, еиҭыганы, Норвегиа еиԥш иааҭыҵуа зегьы аҳәынҭқар иатәуп, есышықәса абасҟак, уаҩыцыԥхьаӡа, Арабские Эмираты уҳәома, анахь-арахь, усоуп, аха ҳара уи ҳалшома иахьа? Абра нас уаанӡа аҷкәын дықәгылон, акандидат, иҳәон, 99 процент иҵысхуа итәызар, ҳара акгьы ҳамамзар, уи ҳара иаҳнаҭо, акымзарак ҳнаҭаӡом. Анефть усазҵаар, ҳаԥхьа атехнологиақәагьы иаҳа иазҳап, иӷәӷәахап, ибзиахап, уигьы нас ҳаекологиа ашәарҭарагьы анаҭоит, иаҳҵәахып ҳмоҭацәа рзыҳәан. Ҳхәыҷқәа рзыҳәан ҭабуп ҳарҳәап, убырҭ уи аамҭа анааиуа, дара еиҳа, ҳара ҳаҵкьыс еиҳа ибзиахап, еиҳа еилыбакаап, еиҳа бзиа еибабап, еиҳа еихаҵгылап, пату еиқәырҵап, насгьы аҳәынҭқарра амчрагьы ишахәҭоу аҟынӡа ҳаракны ирымазаауеит. Убысҟан дара ишырҭаху ҳабдуцәа, ҳара усҟан абдуцәа ҭабуп ҳаҳәаны иҵыхны рхы иадырхәалап. Иахьа убри адагьы ҳара алшара ҳамоуп, ҳанхарц, ҳанҵырц ибзианы. Угәы ишԥаанаго, ажәлар еиҩшоуп ҳәа зхы измырхәо уаҩ дыҟам. Аха уи шыҟаҵатәу сара снеир сеидыскылоит рҳәоит зегьы, ус рҳәон уи аԥхьа, ус рҳәон 15 шықәса рыҩнуҵаҟала ус рҳәо. Иашаҵәҟьаны ус иҟоума аҭагылазаашьа, ажәлар еиҩшаны, анцәа иумҳәан, сара ус иҟоуп ҳәа сгәы иаанагом. Еиҩшоу, еицлабуа, амаҵура згарц зҭаху аполитикцәа роуп. Абраҟа абри аицлабра еицлабран иаанхартә еиԥш, аха ажәлар уи инагӡаны аҳәынҭқарра ауааԥсыра ирнымԥшыртә еиԥш иҟаҵатәи акадртә политика, ауаа ишԥеилыркаатәу, уи анеиҿукаауа, уара узызхәыцуеи, са стәы уара утәы акәу, амилаҭ ажәлар амаҵ азызуа ауаа ракәу? Руслан, ҳара ҳсистема шаԥҵо еиԥш, ари ауаа роуп зегь знапаҿы иҟоу, аполитикцәа, аҳәынҭқарра ахада, убырҭ зегьы рнапаҿы иҟоуп амчра зегьы. Ауаҩԥсы данҟьалалак, ишԥаҟаиҵо? Дхынҳәуеит дахьдәықәлаз аҟынтәи, еиҭа ҿыцны ддәықәлоит. Исҳәеит, еиҭасҳәоит. 2004 рзы аԥхьатәи демократиатә принцип анышьҭаҳхы, алхрақәа мҩаԥаҳган, ҳара ҳҟьалеит. убри иасимволыз, аилыхра асимволыз аполитикцәа иқәымҵыкәа, акымзарак ҳазыҟаҵаӡом. Аҿыц ааира убри иҭеиҟамлаӡои? Ари акы, ари акы. Са сгәаныла, дааир баша иҟарҵо нарыгӡар, еиҭа ус иҟалоит. Сара исхысҳәаауа, убри акы, аҩбатәи, политикатә система ԥсахтәуп. Иахьа уара политик, сара политик. Иахьа иҩагыланы уара узгәамԥхо, Руслан ҳәа уара урыцәҳароуп, Шамиль ҳәа сара срыцәҳароуп. Апартиа аныҟала, коммунист рҳәап, социалист рҳәап, демократ рҳәап, ахаҿсахьа амаӡам, апартиа аидеологиа амоуп, идеиа. Убри даара иҳахәоит, хәшәны избоит убри акы. Нас убри исҳәаз зегьы еиқәыԥхьаӡ, иахьа еиқәуԥхьаӡаз уара аконституциа иамоугьы, сара исҳәазгьы убри еидукылар, убри. Насгьы иахьа уахәаԥш, ауаҩԥсы инапаҿы иҟоуп зегьы иахьатәи аҭагылазаашьа, аполитик. Аха, Руслан, акәыркәашора амзан ҳара ҳҭагыланы алхрақәа мҩаԥаҳгоит. Сара салырхыр, аԥхьаӡатәи исҳәо ирыласҳәоит ауаа, ииазгоит ааԥынрахь, февраль, март, фымз, бжьымзы аагырханы, убри аамҭан, избанзар, ари иаҳа иманшәалоуп. Абыржәы иааиуа апрезидент дрыцҳауп. Абиуџьетгьы, иара ахырхарҭақәагьы зегьы иахьатәи иаԥиҵоит. Инаигӡарц, инаигӡароуп иааиуа ҿыц. Абиуџьетгьы. Асистема уи ианымԥшроуп, иахьа уаҵәы. Руслан, абиуџьет. Асистема ианыԥшырц азы асистема ҳамазароуп. Иҳамоума ҳара? Иҳамаӡам. Уи аханытә исҳәеит. Ҳара иҳаргылеит СССР Абхазиа. Асоциализм, акоммунизм шыҟаз, убри ҳаргылеит. Аҿиара ҳалымшеит, ҳара ҳмырманшәалеит, ҳара ԥхьаҟа иаҳзымгеит ҳҳәынҭқарра. Жәаҳәарада, ну, нас уи, уара ишуҳәаз, уахагылар, уахаҵгылар, ибзианы ишахәҭоу иуриашар, уи уахь иагоит, аха иахьа ус акәӡам, иахьа аҭагылазаашьа ҽакала иҟоуп. Уажә иусҭарц исҭаху азҵаара уигьы ари иахылҿиаауеит, ма 2004-хьы ииугоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьцалак аҳәынҭқарраҿы аиҳабыра аныҟоу, аоппозициаҿы иҟоу, урҭ рхылаԥшра, арҭ агха ҟарымҵарц еиԥш системак аус улароуп еснагь. Мамзаргьы амчрақәа анеизыршалак, апарламент, егьырҭ амчрақәа, агха ҟамҵакәан иныҟәибагароуп. Убри аҟынтәи иаҳхаҳгахьоу абарҭ аиҿагыларақәа 15 шықәса рыҩнуҵаҟала иашаны еилкаа ҟаҵаны, даҽазнык уи ҳмыхьырц азыҳәан аусеицура шԥеиҿкаатәу? Руслан. Закәан аҭахума? Жәала. Хаҵарала, ауаҩы ииҳәо анагӡаралоума? Исзеилкаауам, иарбан ԥҟароу иалхтәу? Абри жәала, абри акы џьара абас уақәыӷәӷәаны, абас ҟасҵоит, абри абас ҟалароуп ҳәа иауӡом. Абри ҿырԥшыга арбатәуп, абри ишысҳәаз еиԥш ареформақәа мҩаԥгатәуп, амчрахь инеины ииашоу аусқәа ҟауҵалароуп. Абри упрограмма иумоу наугӡар, лыҵшәада иаанхаӡом, зегьы уеилыркаауеит. Акадртә политика, ҳәарада, политикатә система ҟалар, аимак-аиҿак змоу апартиақәагьы алшара роуеит, аӡәык-ҩыџьак аминистрцәа, убри аминистрцәа реилазаара иаларҵар. Убри аныҟала, Руслан, рхымҩаԥгашьагьы даҽакхоит. Акритика аагылаӡом, ҳәарада иҟалоит, аха хымҩаԥгашьа даҽакхоит. Иахьа лыҵшәада иҟоуп убри зегьы. Иангәамҵлак царҭа рымам, инеины амитинг аҿы ҳара нас хәышықәса ҳазҿыз ижәбоит. Ҳара амчра ҳнапаҿы иаагатә, любыми методами ҳәа урысшәала уҳәозар, ус ҳамаӡам. Аԥхьанатә иҟаҳҵо иаразнак аинициатива ҟаҳҵоит импичмент амеханизм анагӡара. Иаразнак. Избанзар, ҳара идҳарбар ҳҭахуп ҳажәлар, ҳара амчра, абри мчра ҳамандаз ҳәа абри аӡәгьы иаҳҭаӡом ҳәа ус ҳаҟаӡам. Импичмент ҳамоуп, иагәылоуп азакон, аха ахархәашьа амаӡам. Убри амеханизм аҭан иҟаҵаны, ажәлар, система сдержек, противовесов ҳәа ԥсышәала узыҳәом, убри жәытәнатә аахыс ирхәыцыз акоуп, демократиатә принцип иатәуп, убри ҟаҵатәуп, избанзар ажәлар рдыруазароуп. Убри ҿҳәара хәышықәса иамоу аамышьҭахь, убри иара изыҟамҵазар, аҳәынҭқарра ахада изныҟәымгозар, апарламент иамазароуп амч, алшара, убри аимпичмент ахы иархәаны ауаҩы иҿаргылара. Убригьы иара апрезидентгьы даршәоит, апрезидентгьы имазароуп амчра, апарламент нас иара, нас иаҳҭахым, иаҳгәаԥхом ҳәа баша ус аҳәара ҟарымҵарц азы, абри апарламент аимапра ианаҭаху, убри, ишысҳәаз еиԥш, абри демократиатә принцип ауп аҳәынҭқарра иҿиаз ҳәынҭқаррақәа рҿы. Ҳара убри амҩа ҳақәзар, убыс ҟаҳҵароуп. Ԥсышәала, ԥсыуала, убри зегьы еилаҵаны иҳалшаӡом. Уи, ҳәарада, аԥсуара анцәа иҳагумыжьын, жәаҳәарада иҟаҵатәуп, аха аҳәынҭқарра убри мацара агәылаҵаны иахьа ҳшыҟоу еиԥш, ҳара лыҵшәада ҳаанхоит. Иахьа уҭәынҭа шықәсқәа урҭагылоуп. Зегь раасҭа згәаанагара уазыӡырҩуа, мамзаргьы зҵаара дук ануӡбо, игәаанагара здырындаз ҳәа иҟоу ауаҩы уара узы дызусҭада? Хәыҷык нас, ари, Уҭахызар иаауртыргьы ҟалоит, иааумыртынгьы азин умоуп. Мама, мама, изысымҳәари. Сара аполитика аганахь, уажә аполитика ҳаламцәажәо, аполитикаҿы Владислав Григори-иԥа. Уи сашьа иоуп, ҳәарада, аха уи ҳара аӡына мацара акәӡам, ажәлар зегьы дыртәын, сара сымацара иакәӡам, аха уи лабҿаба, уара иузымдыруазар издыруадаз, уара уаҟара идтәалан иацәажәадаз убри ауаҩԥсы, аполитика аганахь. Иахьа ҳҳәынҭқарра шԥашьақәыргылатәу, аус шԥауа, уара, машьына аума, даҽакоума, амеханизм еиҿызкааз ауаҩԥсы, аконструктор, иара изыӡбаз ауаҩԥсы иаҟара издыруада убри аӡәгьы? Ари аҳәынҭқарра аԥызҵаз иара иоуп. Абра иҩымҭақәа, иара иинтервиуқәа убри шәагәылаԥши, иҟам акгьы ыҟаӡам. Анефть уҭахума, аидеологиа уҭахума, зегьы-зегьы убра иануп. Убри азыҳәан убри аганахь даара сара нас лассы-лассы саԥхьалоит. Иахьа зыԥсы ҭоу уаҩы убас унидтәаланы, убри игәаанагара сыцхраауеит ҳәа. Ирацәаӡаны, иахьагьы исгәалашәоит, убри сыцхраауеит сыԥсҭазаараҿы саб. Саб уажә иахьа дыҟаӡам, иԥсҭазаара иԥсахит, аха даара дуаҩ ҟәыӷан, убри иҳәамҭақәа иахьагьы схы иасырхәоит, иџьасшьоит. Уара, ианбаиҳәаз абри? Иахьа абра дсывагыланы исыҵеиҳәазшәа. Саргьы ус лассы-лассы иҟасҵоит, Чало Денис-иԥа Инал-иԥа иҿцәажәара схы исырхәоит адырраҭарақәа. Аха иахьа ауп исҳәо. Иахьазы? Иахьазы нас ирацәоуп, ирацәоуп, абыргцәа пату рықәысҵоит, срыдтәалоит, срацәажәоит. Ажәа ахшыҩ еилаҵара, мамзаргьы ахьча илабашьа дазҵаауан. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, сара издыруеит зегьы ҳәа уҳәо, мамзаргьы абри ахшыҩ еилаҵара усура шьаҭас изышьҭоуҵо. Ишԥоубо убри, ирҳәоит аексперт ҳәа, уи, ари аԥсыуа жәоуп, убри ауп иаанаго ҳәа сгәы иаанагоит ахшыҩ еилаҵара. Шԥазыҟои? Даҽа гәаанагарак. Абра иҿышәкааз апередачаҿы ахшыҩ еилаҵара аҟан уагьы исҳәеит, еиҭасҳәоит. Ҳара ҳахшыҩ еилаҵаны ҳанынхоз аԥсуаа, абри нас амҳаџьырра аамышьҭахь ҳара ҳашԥаҿиеи, ҳахшыҩ еилаҳҵон. Аидгылара закәыз, ахшыҩ еилаҵара акәын. Ԥышәара ҳауит. Ҳаиааит, ишаҳҭахыз зегьы наҳагӡеит. Убри аамышьҭахь ҳнеин, амчра зегьы ауаҩԥсы аӡәы инапы ианҵаны аҭыԥ аҿы данҳартәа, ҳара ҳхыбгало ҳалагеит. Убри азыҳәан уи рхынҳәтәуп. Сара сгәы иҭоу уасҳәоит. Аҳәынҭқарра иаанда иаԥысҵоит Аԥсны иреиҳаӡоу аполитикатә ахеилак. Убри аԥхьанатә, абри акризис аҭыҵра аԥхьанатә акадртә политика, убри аекономикатә, абри апрограмма программоуп, аха уи сара сгәаанагароуп, аха сара зегьы здыруам аӡәгьы, ари сара сҩызцәа ргәаанагароуп. Аха иҟоуп даҽа гәаанагарақәагьы, убри еиҿырԥшны, аполитикоума, аекономикоума, аҩнуҵҟатәи аус, адәныҟатәи аусқәа, убыс еиҿырԥшны, убри асовет кырӡа аус ауеит, акризис ҳалҵны, еиҳарак изысҭаху аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа аҭышәнартәалара. Аибабара. Ҳара, Руслан, аԥсуаа, нас ԥсышәала ҳцәажәоит уажәы, аԥсуаа иазкны аиҳарак, аха ҳара 50-60 милаҭ аҟара ауаа ҳаланхоит. Урҭ абаҳго? Урҭ зынӡа ас ааҟаҵаны, минуҭк ала аԥсышәахь иаҳгома? Мап. Амилаҭ политика, жәларбжьаратәи политика, милаҭ ҳамаӡам, зынӡа ҳалацәажәаӡом. 26 шықәса аҩныҵҟа аӡәгьы имҳәаӡац. Ҳалацәажәаӡом. Убри иаҳмырҿиар, убырҭ ауаа ҳагәра рымгар, бзиа ҳрымбар, пату ҳақәрымҵар, ҳабызшәа дара ирымҳәар, мчыла акәӡам, ҳара ҳбызшәагьы ҳаргьы ҿиара ҳамаӡам. Ҳара дара рыда, дара рылымкаа, ибзианы ҳазынхаӡом. Ҳавара инхо егьырҭ амилаҭқәа бзианы инымхар, ҳара бзианы ҳазынхаӡом. Убригьы ҳазхәыцроуп даараӡа. Хымԥада, даараӡа исҭахын даҽа сааҭкгьы ҳаицәажәарц азыҳәа, аха аамҭа сааҭк ҳахысуам ҳәа зегьы акандидатцәа ирасҳәахьеит. Ҳара ҳапроект аҿы иазгәаҭан 45, аха сааҭк иҭагӡаны ҳаицәажәалоит ҳәа убри асааҭ ахыркәшарахь инеит. Уажәы ҳахәаԥшцәа рахь абри акамера ухы нарханы, ҳдырраҭара ахьыркәшо иуҳәарц иуҭаху ажәақәа. Иаҳзымҳәаз рацәазар, Руслан, иаҳҳәазгьы маҷӡам иахьа, ҳаԥхьагьы ҳаибабап ԥшӡала, ҳаҭыр зқәу ажәлар, кырӡа иааԥсахьоу ҳажәлар, агәаҟреи абзиареи збаз ажәлар, иахьа 25 рзы имҩаԥысуеит алхрақәа. Далаҳхроуп аӡәы. Жәаҩык ҳаиԥхныҩлоит. Сшәыҳәоит амала, ишәҭаху иалышәхырц шәара далышәхуеит. Шамиль иоума, ҽаӡә иоума, уи сҳәаӡом сара. Аха ишәымҭиин абжьы, иҳашәҭ. Ԥарала-шьарала инаҳго, ҳара ицқьам ауаа анаҳго. Убырҭ нас рԥара-ршьара ирхаџьыз алгара иалагон. Уи иалырго ҳара ҳԥароуп шәареи ҳареи. Насгьы абри аибабзиара, нас абри апроблемақәа аиҩшара, жәаҳәарада, еиҭасҳәоит. Иаҳмыԥсахар абиԥарақәа, аԥсуа политикаҿы абиԥара ҳмыԥсахар, иманшәалахаӡом. Еиҭа хәышықәса ҳалаго абри аиқәҭасра, амитингқәа, ахаҳә еигәыдҵара, абри хәышықәса аҩныҵҟа иҟамлац акгьы ыҟаӡам абри аҳәынҭқарраҿы. Убри ҳаҟәыҵроуп. Сшәыҳәоит, даараӡа аҟәыӷара аашәырԥшы. Аԥсуара шәагәылаԥш. Жәытәнатә аахыс ҳабдуцәа шынхо ҳәарада, уи зегь раԥхьаӡа, аха азакәан еиҳау акгьы ыҟаӡам. Аԥсуа ҳәынҭқарра ҳара закондара иаҳзыргылаӡом. Убри зегьы шәаазхәыц, август 25 рзы бзиала шәаабеит, ҳшәыҳәоит, даараӡа шәааины, намысла, патула, убри зегьы шәаазхәыцны, абжьы ашәҭа. Насгьы еиҭасшәыҳәоит, шәҳацхраа, аҿартә ақәыԥшцәа, аполитикцәа, ԥыҭҩык, гәыԥҩык ҳаҟоуп, ҳашьҭахь иҳаҵагылоугьы аауеит, хәышықәса рышьҭахь урҭгьы ицәырҵып. Шәҳацхраа, иҳаԥсахып, ԥсыхәа ҳамаӡам шәыда. Ҭынчрала, абас, намысла, патула, демократиатә принципала инага, неины, абжьы аҭаны, иҭабуп ҳәа раҳәаны, иҟашәҵаз ҳәа иҭабуп ҳәа инаганы, аиҳабы аполитикцәа иахьа иҳамоу иҳашьҭып аԥсшьарахь, иаҳгап аҿыц, апринцип ҿыц ахархәарақәа, иахьа 21-тәи ашәышықәсаан аҿар роуп аԥышәара змоу. Ҳагәра шәга. Иҭабуп даараӡа. Ахәаԥшцәа ишәгәаласыршәоит, ишиашоу ицо аефир аҿы, раԥхьатәи адырраҭараҿы дыҟан Шамиль Омар-иԥа Аӡынба, Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахьы иқәгылоу. Уаҵәы ҳара ҳдырраҭарақәа ирыцҳҵоит, ҳара ҳастудиахь дааиуеит Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахьы иқәгылоу, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба. Иҭабуп даараӡа ҳаицәажәара азыҳәан, иҭабуп иахьа иҳахәаԥшуаз. Абзиараз. Абзиараз. Бзиаӡа.